Análisis, opinion, entrevista. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista. Honrando bo konfiansa. Entrevista. Dushi no yora muchu mi no kier a lastima bo e despedida lo afecta bo oh Señor console pa mi tristu ta pa mi tin cu laga bo heridando mi curason mi tin cu bay aunke mi ke laga bo Boso na Kòrsou, dushi. Dushi no yora mami, warda riba bo papi, pa mi futuro esaki, ami me gusta suerte, wak kon mi por logra, pa nos por biba dushi, den pas i armonia, keda huntu pa semper. Mama, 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 mama. Mi pasashi t'ei kaba na Schiphol, mi tin ku bai baha. No yora, purba konvensé mi, mi maleta ya ta paketá. Kòrda kuida bo kurpa, Dios laga fe vibra den bo mente. Bo tin ku Spera mi carta, no tin niun ora cu min ta pensa riba bo. Dushi no yora mami, warda riba bo papi, ta mi futuro esaki, ami ta e curva suerte, wak con mi por logra, pa nos por biba dushi, den paz y armonia, keda huntu pa semper. Felis, felis, felis anochi. Un bon nochi di kurason aki pa nos hendenan na Hulanda. Un bon tardi na nos siguidónan na Kòrsou. Bon biní den nos programa Biba na Hulanda. Un programa ku ta trese dilanti e bida kotidiano di Hulanda, dagelijks leven. Kaminda nos lo trese nos hendenan ku ta bibando años na Hulanda, ku ta hasiendo un tremendo trabou. Asina e krea poko positivismo serka nos hendenan pa nan por realisá ku hopi hende ta bin Hulanda, pero tin hopi ta hasiendo kos bon. I awe no ta un eksepshon, manera bo sa mira den nos promonan, awe nos a papia di, nos ta bay papia di komunikashon den balansa. Komunikashon ta algu ku nos tur shonnan, nos tur pero nos tur ta usa sea na kas, na trabou, na gemeente. Ta algu ku bo mester di dje pa bo por tira stapnan den bida. Un bon komunikashon ta yuda bo yega hopi leu. Pues ban share e programa, like nos programa, prepara boso un kofi, esnan ku na Kòrsou anto, ami ta dal mi te, Boso nan bòter di awa, yama un bisiña, bisa nan ku awe nos tin un tremendo programa, awe nos tin un invitado, un hende basta konosí den nos sosiedat aki na Hulanda, señora Tessa Fleming, un persona ku a traha basta tempu den komunikashon, sigur na un instituto hopi konosí na Hulanda aki pa nos tur yu di Kòrsou ku ta kas di Kòrsou. Pero awe nos ta bai papia en general riba komunikashon. Nos lo drenta hopi área, sigur áreanan ku ta trata protokòl, áreanan ku ta trata komunikashon, ku pa ami ta esun di mas esensial na kas. I sigur nos lo ku e área kaminda nos ta mira nos hendenan na Hulanda ta struggle hopi kuné, ta e área di komunikashon ku ora nos hendenan bini Hulanda ku nan mester bai na afspraaknan na gemeente, bai na afspraaknan di trabou etcetera. Kon bo ta prepará bo mes, kon bo ta stel bo mes for, anto kon bo ta logra tòg via di komunikashon bo metanan. Oké, ke men un programa sumamente interesante. Laga mi yama mi invitado ariba, Tessa Fleming. Tessa, felis anochi. Bon bini Bon den nochi, Andri. Biba na Hulanda. Ko bai mama? Tur kos ta bon? Danki. Bon, bon. Tur kos ta bon, tranquilo. Famianan ta bon? Tur hende ta bon? Yes, tur hende ta bon, danki Dios. Ok. Tessa, um, nogmaals bon bini. Danki ku ba duna nos, uh, ba conceder nos e oportunidad aki pa nos por kombersá un poko un poko ameno ku otro riba e tópiko di komunikashon. Pero promé ku nos yega einan, manera nos a hasi ku tur nos invitadonan ku ora nos introdusí nan, ken ta Tessa Fleming i kiko Tessa Fleming tin te maka ku komunikashon? Sí, Tessa Fleming, yu di Kòrsou, yu di Druxella Daal ku Alvin Fichi Fleming. Alvin Fichi Fleming, ta duna ke? M'a lanta na montaña. Sí, bo por bisa mi ta di e último generashon ku a hunga pafó. Dus te lat sinta na kurai mi wela ku amiguitosnan di bario sinta kombersá. Hunga den mondi, traha nos boshutjesnan ku kosnan asina. Bo sa, dus ègt e generashon di promé ku smartphone, tablet, etcetera. PlayStation ku kosnan ei. Tessa, bo a bisa mi den nos kombersashon offline ku nos ta tin segun mi ta ayera òf ta awe, algu ku a a m'a keda astonished, m'a keda masha sorprendí. Algu mi ta haña sumamente bon. Sí, bo a bisa mi ku bo a bai Albert Schweitzer School na Kòrsou. Sí. Klopt het? Anto bo ta bisa mi kon bo mama tabata papia hulandes ku bo na kas. Konta mi un pida di e kos ei. E kos a trigger mi masha hopi mes. Sí, sí. M'a bai Albert Schweitzer for di kleuter te ku mavo. Anto mi mama tabata ke heel graag pa mi siña e idioma, esta e hulandes. Komo ku na Na kas ta papiamentu nos ta papia. Anto pa mi por bai mei bon ku e lèsnan, pa mi por kapta e kosnan, mi mama tabata motivá mi pa papia hulandes na kas. Es desir, mi mama ta papia hulandes ku mi, mi tata tabata papia hulandes i papiamentu. Anto ya, na momento ku mi purba bisa algu na papiamentu, mi mama ta bisa mi, ik versta je niet. Dus ta pa mi rephrase na hulandes. Pero el a hasi esei ta pa yuda mi haña no un voorsprong, pero pa mi por catch up ku skol, no? So mi ta kòrda mi ta bin kas mi ta bis'é, kon mi tin ku bisa juffrouw pa bai wc? Pasobra mi ta por a bis'é na hulandes, no? Na kleuterschool ta papiamentu, bo ta lanta papia na kas. Anto e ta bisa mi, pero mi ta kere esei tabata su manera pa yuda mi pa mi por siña e idioma mas mas lie. Awo Tessa, si nos bai riba e tema ku nos ta bai papia riba dje awe, komunikashon. Promé ku nos bai tòg e stap di na Hulanda ku bo tra un tarea hopi pisá na Kas di Kòrsou di pa loke ta trata komunikashon. Segun ami promé ke bo a kombiné ku marketing na Kòrsou, si mi si mi tin un idea, bo a traha den den área di marketing. Sí, mi tin ongeveer diesdos aña ku dus di eksperensia den marketing i komunikashon. Mi mi tin ku bisa si mi a studia na Hulanda di dos aña 2000 te 2008, mi a studia algu kompletamente otro. Mi a studia Kiko bo a sociaal studia? Kiko juridisch bo a studia? dienstverlening. Sociaal juridisch dienstverlening. Dus eigenlijk direkshon di ja, no direktamente trahadó sosial, pero den e, e, e komo ta bisa, E e área área ei. jurídiko ei, sí, sí, ok. Exacto. Pero ora ku mi a bai Kòrsou bèk, mi a bin beland den marketing i komunikashon. I klopt, mi tabata hasi na Kòrsou, mi a traha pa diferente kompania, Digicel entre otro, komo relashonista públiko i tambe event manager, marketing officer. Na Kooyman tambe mi a traha komo marketing officer. Sí, mi tin mi tin basta eksperensia den e parti ei. Ok. Laga nos ban pa e e palabra bre e breed woord di komunikashon. Si un si bo bisa wende e komunikashon kiko wende ta kiko kiko esei ta hou in mas o menos ora bo papia di komunikashon? Kiko ta komunikashon? Bo lokual ku nos ta hasiendo awoki tambe ta komunikashon. E ta e ta un interkambio di di informashon, e ta duna i risibí informashon. Anto den esei, ya, den den bo trabou bo ta komuniká diariamente via email ku koleganan personal den meetings, bo ta. Bo sa, den bo plannan tambe ta un manera di komuniká bo ideanan. Dus esei ta ta komunikashon básikamente ami ke informá bo di algu i nos ta interkambiá riba esei. Interkambiá, ok. Pero, ok, nos tin ku para ketu tambe. Mi opvatting anto. Sí, no, sí, no, bo tin rason, pero mi ke men temponan a bira moderno, bo ta temponan a modernisá, awa ki tin globalisering, e konosido internet, social media, anto a para bira awor ku tur hende ta subi komuniká na nan nivel, na nan manera. E kos a trese un bon desaroyo Òf bo ta mira un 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 baimentu atras den forma di komuniká? Pasobra promé ku bo kontestá mi, sigur páginanan soshal ora bo mira kon sierto hendenan ta komuniká, ku tur rèspèt ki nivel e persona tin, pasobra mi ta bisa komunikashon sigur den bo eigen taal ku ta papiamentu, nos ta papia di e skibí ku tal fouta, pero nos ta papia di e forma di komuniká ku otro. Bo ta mira tòg un desaroyo sigur último añanan ku ta laga hopi di deseá. Ki bo ta bo opinion di esei? Mi ta kere einan mi ta di splits den voordelen en nadelen, den e sentido ku tempu a bira moderno, ku internet a habri e posibilidat ku fo'i den bo sala, fo'i den bo kamber bo por bereik mundu ku djis un www na mo di bisa no. Esei ta trese kuné ku hopi hende ta bai eduká nan mes den e sentido ku nan ta buska informashon riba diferente tópiko i bai verdiep nan mes hir en dar riba diferente tópiko anto nan ta trese nan propio opinion dilanti no. Anto p'esei nos ta mira awoki hopi Asina yamá eksperto, manera hendenan ta reklamá, no? Nan ta bisa, e eksperto riba social media. Pero esei ta wòrdu, a wòrdu fasilitá dor di internet i social media ku ta brinda e plataforma pa bo por ekspresá bo mes. Di un banda mi ta kere e ta bon den e sentido ku mundu ta habri no pa un grupo selektivo so, pero sino pa tur hende. Juist, dus na momento ku bo ke sa algu antes ta bibliotek bo ta bai of bo ta bai seka si ta koe antes bo ke sa bo ta bai seka grandinan pa bo tende awor aki bo ta subi online anto bo ta haña informashon pero e peliger ta sinta na mi opinion den ki tipo di informashon bo ta bo ta buska i kiko bo ta bo ta bai mei kuné no. Mane ami ta bisa mi mama semper, mi mama ta gusta wak su kosnan di Engeland, Meghan Markle, e ta sigui, e ta bisa ami nan, skibi ta esaki, mi bisa pero mami kòrda bo no ta tur kos ku bo lesa online ta bèrdat. Dus esei ta konta tambe pa unda bo ta saka bo informashon. Bo mester purba saka for di bronnanan ku ta ku ta reliable, Sí, konfiabel. Ku ta trese informashon juist, verídiko, pa bo sa sigur ku lokual ku bo ta absorbé pa bo mes, sea ta pa bo estudio, algu ku bo ta trahando riba dje òf un proyekto ku bo ta bezig kuné, òf djis pa bo duna bo opinion, make sure ku lokual bo ta bai papia ta ta kuadra ku realidat. Pero mi mi ta kere tambe inderdat si bo wak mi ta mi si mi a komprendé bo bon, bo ta referí na e manera di komuniká e nan ku ta usa lenguahe poko fuerte òf esei bo ke men? Sí, wak wak so bo a spliké bon, e ta tweeledig. Pasobra en bèrdat e social media a habri a trese un apertura pa hopi hende por hasi uso tòg pa komuniká. Bo a komprendé hopi bia bo tabata mira ku ya antes no tabata un plataforma asina ku hende por duna nan un opinion. Nos bisa ta ekspertonan so tabata haña podium. Awor aki tur hende bira eksperto, ku tur rèspèt, ku ta algu ku mi ta haña hopi grei pasobra hendenan ta sinti nan mes parti di e totalidat. Bo ne, aunke ku hopi bia loke nan ku nan ta destilante, ya, hebben ze geen kaas van gegeten, pero e tin forma toch di comunica, pero e tin su peliger kuné tambe. Paso bo ta ripará ku hopi bia hopi hende ta trata di influenshá nan opinion na otronan, anto otronan no ta ni buska informashon ku e informashon ta korekto si òf no. Nan ta bai blindeloos su tras. Bo momento e pide mi ta haña ferfelu, pero E ta un desaroyo bon si. Tessa, laat nos bai over riba nivel di trabou, hè, komunikashon na trabou. Bo a traha vários aña na Kas di Kòrsou. Kiko tabata bo tareanan i kon e komunikashon tabata enanan? Mi tareanan tabata varia. Mi tabata ban bisa ami huntu ku otro kolega tabata run e parti di komunikashon. Nos tabata organisá evento, nos tabata duna informashon na públiko, dus hendenan ku yama ku pregunta. Nos tabata duna informashon na prensa, ora ku nan yama òf tuma kontakto ku prensa, nos tabata skibi persberichten. Nos tabata set up ora di sierto evento òf ku hoogwaardigheidsbekledersnan ku ta bin di bishita. Tabata kompañá minister tambe bai diferente aktividat òf meetings na modo di bisa. Sí, nos a organisá. Esei bo ta skibi un relato tambe di e bishita etcetera? Esei tambe tabata parti di dje? Depende no, depende ki tipo di bishita. Si ta ban bisa a bai bishita Rijksmuseum of algo asina, algo ku ta hopi interesante pa pa kompartí, nos ta hasi esei, nos tabata hasi esei sigur. Importante ta ora ku bo ta skibi bo persberichtennan ta pa bo tin kòntròl riba ki informashon bo ta bo ta saka, no? Esei tambe tabata un un arte riba su mes. Pero, pero, si nos pari na un rato, no? Na momento ku bo ta skibi un, un persbericht, kiko pa abo den e persbericht mester rode draad pa e hende por bisa, ok, te sa ke sosode. Kon, kon bo ta formul'é? Tin, tin, tin teknologianan ku bo ta usa pa formulá un persbericht asina? Ku teknologia bo ke men manera un programa Sí, bo ke men bo bo zinsopbouw, pasobra ya, bo Ah, mes sa, ya, nos ya. nos hendenan ta gusta resa, anto hopi bia nos bisa, sea bo ta bo e loke ku bo ke pa hende sa, bo ta pone te ariba ku e ta bira nos bisa ègt aanspreekpunt pa e persona bisa, anta el a bai Kas di Kòrsou òf el a bai Punda, Anto despues nan ta sigui bin abou, nan ta sa den relato, pero ègt un kos ku ta pone nan ku nan ta trèk na e loke ku bo a skibi, bijvoorbeeld. Sí, mi ta kere mi pone bo dos, tin tin un diferensha, no no, nan pone esaki, bo a puntra mi pa Kas di Kòrsou ku ta komunikashon, bo a bisa basta trak ofisial pasobra ta un instansha di gobièrnu, kompará ku Komunikashon komersial ku ta un otro tipo di di persbericht ku bo ta skibi. Juist. No, bo ta bo tin un vaste opbouw, bo tin un introdukshon i den bo ta bo ta kuminsá informá kiko a a a tuma lugá, ken, na unda, ki dia, anto kiko tabata e esensia di e e bishita òf evento. Bo ta forma bo kern, bo ta splika kiko a pasa, ken a topa ken, ken a kombersá over di kiko, etsetera. I bo ta sluit e af. Bo bo ya, e afsluiting ta gewoon un afsluiting di di e e persbericht. Op zich is het is het niet zo heel erg spannend, pero ta importante si pa bo por komuniká kiko ta e kosnan mas importante ku a tuma lugá. Por ehèmpel, si minister a papia ku koning, bo sa, bo no ta bai bisa te na último aña, anto koning tambe tabata den. Bo a komprondé? Bo ta bo ta sali bisa ku minister a bai di bishita na Kas Real i nan el a el a bo sa sinta ku Zijne Majesteit de Koning, nan a interkambiá riba tal i tal i tal, e ophetivo di e bishita ta tal i tal, anto tabata un bijeenkomst ameno, anto pronto nos lo por spera di risibí e bishita bèk. Bo sa algu den direkshon ei. Dus esei ta, juist, anto pa un persbericht komersial den kual hopi bes bo ta sea bende un servisio òf un produkto òf bo ta konta di un servisio òf un produkto nobo, e opbouw ta meskos numa bo ta terminé ku un call to action. Pasa awe mes òf esaki ta optenibel na tal i tal filial, tal i tal dia, etsetera. Bo sa pa zet hende an pa tuma akshon pa bai kumpra òf bai, si. Anto algu ku ta hopi importante tambe òf ku ami tabata hasi hopi ora di event vooral, mi tabata traha perskit. Dus mi tabata traha manera un folder. ku e persbericht, paso si ta bo evento, bo sa ki ta bai tuma lugá, bo por skibié delantá. Anto ori ta un un kuestion di nèt promé ku e evento kaba djis tweak aki aya si algu a kambia, anto bo tine kla. Si bo ke pone un folder aserka òf otro tipo di informashon òf ami tabata pone tin be memory stick ku potrèt aserka, e ora ei asina bo ta kontrolá kiko abo ke pa sali den prensa. Dus esei esei tambe ta un parti di ya saka persbericht di informá. Ya. Ok. Obvio. Si nos ke un otro área, nos bisa laga mi kue asina aki, enton mi ta bisa ku indulgensia di tur hende ku ta sigui nos, nos nos antiyanonan si Kòrsou nan na Hulanda. Komunikashon, na momento ku bo sali fi Kòrsou bin kinanan, bo sa ku komunikashon ta bira un parti esenshal di bo bida kotidiano. Pasobra aparte ku bo mester por kuminsá komuniká den un taal ku no ta bo huidige taal, den bo lenga materno ku bo ta papia, ya ta un struikelblok kaba, ku rèspèt pa tur hende, ta pa mi tambe e tabata un struikelblok i te ainda por sierto, so mi ta makamba. Pero mi ta ripará, so den mi trabou diario mi ta make mei ku nos hendenan. Mi no sa pasobra nos hende, nos, tur loke nos ta hasi, nos, nos ta, nos ta neem emoshon mei. Anto mi a ripará hopi bia e makamba ta komuniká ku bo zakelijk. Ora e makamba ta komuniká, e ta komuniká sin emoshon, e ta bai a base di feiten, anto asina e ta regel af ku bo. Pero nos ta bin ku sierto gedachtegang semper di emoshon i tin bia, hopi bia, mi ta kere un di nos problemanan di mas grandi ta na momento ku bo drenta un un gesprek ku sierto gedachtegang kaba ku e kos ki no ta kana bon òf ku tèst aki no ta gusta mi, mi tin sigur ku nunka e gesprek lo no kana bon. Pasobra ya bo a kuminsá e gesprek riba un pia robes kaba. Kon bo ta mira e parti di komunikashon di nos hendenan ei, Tessa? Mi ta kere e ta e ta tin diferente kos ta un ròl einan, no? Tantu mi ta kere bo bo achtergrond, bo kultura, bo karakter ta hunga un ròl einan. Nos a lanta di tal manera ku bo sa bo voor jezelf opkomen ta mondig na modo di bisa no ta seka tur hende enkurashá, no? Kese mi no ke bisa ku ta ku seka tur hende ta asina, pero hopi hende ta lanta si ku e e e e manera ei, no? E no ta enkurashá. E hulandes por ta hopi direct, meskos ku un merikano tambe. Loke loke ku nos no ta, Tessa, esei ta un un di nos valkuil, mi di esei ta un di nos valkuilnan, nos no ta direct. Pasobra nos tin pensa, si mi bisa bo Tessa bo oreha ta grandi, mi mi ta mir'é komo ofensa, anto mi no ta mir'é den un forma no ta grandi si, un forma pa yuda bo, bisa bo ku bo tin ku bai Colombia bai ser chikí. Nos ta mir'é gelijk komo atake. Sí, Sí of no? pero No, pero esei ta un di nos problemanan sigur, to? Sí i no, Henry, sí i no. Anto dikon mi ta bisa bo sí i no? Paso tin ta depende kon bo trese tambe. Sí, sí, toon maakt muziek, ja. Ja. Sí, ta depende kon bo trese. Si bo ke bisa hende algu, si mi sali bisa bo, Henry, ta ki e kabei ku bo tin riba bo kabes i bai straight e koi, masha fastioso e koi ta. Ja, pasé. Bo ta, bo ta, bo ta klap sera, anto bo, bo Sí, tin bo ta zoiets klap van, sera. ta Sí. ken, ken, ken mi aki ta kere kita. Bo sa, pero si mi, si mi bisa bo, Henry, Bo sa kua produkto mi ta kere ta bai hopi bon ku ku bo kabei? Tal i tal produkto, nan ta bendé tal kaminda òf ei mas sobra un pòchi bo ta kere bo bo si bo ke mi ta trese pa bo bo ta tèste uit. E ta yega otro serka bo ku si mi sali bisa bo di un manera ke men tin tin dirèkt brutu anto bo tin dirèkt. E ta dependé anto e ku ami ta bisa semper no. Ki ta bo meta na momento ku bo ke komuniká algu na un persona? Sí. Bo ke pa bo ke pa e otro hende komprondé bo? Òf bo ke djis komuniká pa abo bisa lokual ku abo tin na pechu? Bon punto. Sabi? Anto esei ta algu ku mi ta kere hopi bia nos no ta tene kuenta kuné tur ora. Vooral den relashonnan onderling na kas, ruman, famia, etcetera, òf na trabou. Bo ta bai bo ta bai un gesprek aan ya ku sierto pensamentu kaba, anto segun Henry ta papiando, ya ami ta bezig ta formulá ki mi tin kontestá Henry bèk, pasobra ku Henry ta papia ta ku kens. Anto e lokual ku Henry ke splika mi, ku kisas ta na mi benefisio, ta pasa mi bai kompletamente forbij, paso mi ta mas bezig ta formulá un kontesta pa ami haña mi rason, ku mi ta habrí pa skucha kiko Henry ke bisa mi i apsorbá e informashon. Sí, paso e ora ei, pero e momento, sorry mi ta mi ta break, pero e ora ei e e e code di send and receive, bo no ta bezig ta aplik'é. So bo ta bezig ta send, bo ta bezig ta send so. So bo no ke receive. Sí. Juist, pero e send en receive ta ta bai tur dos banda tambe, no? Si mi sa, por ehèmpel, ku bo ta hopi gevoelig pa bistimentu di bril, ami tin ku wak yori kon mi ta papia ku bo over di bo bril, na moda di bisa. Si den mi trabou mi sa ku tal kolega no por bai hopi bon om ku kritika, mi tin ku sa esei di mi kolega, anto mi no ke men ku bo tin ku bai adaptá bo mes kompletamente pa bo komuniká ku un persona, pero si bo ke pa e mensahe yega, bo tin di tene kuenta si ku sierto kosnan ku por stroba e mensahe di yega. Sí. Dus, bonochi Nilva, sí. Sí, Nilva, Dus na momento, sí, dus na momento ku ku bo sa ku e otro hende su receiver tin sierto um, na mi bisa Torres. kink in de kabel of Torres, sí. sí, bo sa bo tin ku werk er doorheen. Anto, hopi be den management, un bon manager tin e habilidad ei, no? E konosé su trahadónan, anto e sa kon e tin ku komuniká ku nan pa pa haña nan na su banda of haña nan mee. Ba ba toka un bon punto, eh, komo na momento ku bo tin ku komuniká komo komo trahadó, bo tin ku komuniká ku bo otro koleganan. Um, e forma ku bo ta komuniká ku bo koleganan riba e nivel ei por sosodé ku so ba ba splika un tiki awor por sosodé ku ku persona A bo ta bo ta komuniká riba nivel A pero ku persona B bo sa ku bo no por komuniká riba nivel A ku pasobra e no ta komprondé bo bo tin ku sak bia abou na su nivel. Ja. Hopi bia den komunikashon nan ta yam'é e parti mas esenshal na momento ku bo ta komuniká. Bo por komuniká ku tur hende riba mesun nivel. E ta sierto? Mi ta di opinion ku si. Ok. Anto mi no ta kere ku e ku mi ta hasi formulá kos aki hopi bon, duidelijk, sin ofendé. Mi no ta kere ku bo tin ku dumb it down. Na pa mi usa e palabra ei, kese mi no ke bisa ku mi ta dumb, pero tin bia einan woordkeuze ta hunga un ròl. Sí. E como ne woordkeuze ta hunga un ròl grandi einan. Si bo ta sinta Un tiki mas laagdrempelig mi ta kere, toch? Juist, bo tin ku simplifiká Ate palabra, cierto, sorry, Fernando. Sí, bo tin ku simplifiká cierto kosnan pa pa ot pa ya, pero bo sa Henry e kos ta e ta un um komo ta bisa e no ta un kos ku tur hende por no. Bo mester por um operá riba diferente nivel pa bo Diferente haña levels. hende mee. Sí, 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 sí. Sí, Kon bo ta sí. papia ku bo direkteur no ta mesun forma ku bo ta papia ku bo manager òf ku bo kolega òf ku un hende ku ta traha un Awor departamento. bo sa, ta bon, ta bon ku bo ta bin ku ehèmpel, no? Ta bon ku bo ta bin ku ehèmpel. Sorry ku Paso mi ta interrumpí bo. Esaki sí. sí mi ke bisa aserka di fo'i ariba te abou kon ku bo ta komuniká, dus Einan ta hopi importante si pa respet ta leidend altijd. Es leidend, hopi bon, hopi bon, ta bon ku bo ta Ja. bisa esei. Pasobra un bes mas nos ripitié, no ta nifiká of bo ta bo ta bai komuniká entre diferente skala, ku ta nifiká na momento ku bo babia abou, bo ta bira disrespectable kendenan, no. No, Respet ta keda absolutamente ku no. ta leidend. Bo ta trata tur hende ku respet, pero simplemente bo ke trata di, kon e palabra ta? Simplifiká. Sí. Simplifiká, sí. Sí, ta mas fácil. Bo sa, bo a trese mi riba un punto masha importante ku mi Mi ke bin kuné komo voorbeeld. Bo sa paso, wak nos hendenan ku ta sigui nos, ta sigui hopi rueda di prensa ku kos nei. Anto poko dia nei Tessa, mi ke tende bo opinion, ki bo ta pensa di dje? Ami tin mi opinion personal erover. Tabata un rueda di prensa, e periodista ta importante ken e ta, pero Achteraf hopi hende a reclama cu e periodista tabata yama un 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 mandatario, un minister, e ta bis'é bo. El a sali bis'é minister Tessa, ta, pero bo no, pero bo no haci kico, bo no haci tono. Anto e pregunta tabata ta, e cos ta falta di respet. Bo por yama un minister bis'é bo, bo. Anto bo sa mas si mi mes e pregunta, segun mi si mi ta papia cu mi manager of directeur di compania, mi ta bisa u heeft mij iets, bo sa con? Nos ta usa u, pero segun mi na papiamento, no nos, kico ta u na papiamento? Bo tin idea? Pasobra bo bisa jij, bo bisa u. Y segun mi na papiamento ta bo so nos tin, of mi ta verkeerd? Sí, nos tin bo, pero ami por a lanta ya bisa mi mamanan, dus spreek nan an ku bo. Dus ta mami, papa, daddy, no, no bo. Sí, pero bo pregunta Ma mi pregunta ta ku e ora ei na momento ku e persona ta dirigí su mes na e na e na e minister e tin ku keda bisa kada rato ora minister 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 òf e por bisa af en toe bo. Esei tabata e e nos bisa e e rode draad den den e reklamo di hopi hende ku nan haña e loke ku e periodista a hasi no ta kuadra. Anto ami no sa ku den grote lijnen nan tin rason. Mi no sa pasobra bo ba duna un voorbeeld hoor di bo mama ku bo tata, tremendo so. Hamas i nunka bo bo por yama bo mama ku tata bo. Pero mi ta kere un minister tambe, en berdad bo tin ku respetá, pero si bo kuminsá bo kombersashon, señor minister mi kere puntra bo Mi kier a puntra bo, of bo ta bisa señor minister, mi kier a puntra señor minister ku señor minister a drumi ayer anochi ku señor minister a bai kas ku señor minister su kasá, ku señor minister a kore out. Asina e tin e gesprek e tin ku keda? No, mi mi ta kere depende kon bo bo formula e pregunta. Ami personalmente lo no depende, e ta depende. Den un setting formal, formeel, ban bisa, ban, como te bisa, tabata un, un, un rueda di prensa, toch? Tabata un re, un rueda di prensa. Sí, den un rueda di prensa, ami como, si ami ta periodista, again, mi persoonlijke mening, lo mi no a usa bo. E, e, e por, den nos cultura, e por come over, un Hopi tiki rude. Rude. Sí. Sí, e por come over asina, kisas e persona no ta no a bedoel asina, pero e por come over asina, dus ami lo evita di drenta e hanchi ei. Sí. Sí, e, e, e ta un cuestion di, di Anto, p'esei respet den Tessa, funcion. sorry ku mi ta fala derecho, p'esei mi a usa e, e, e voorbeeld di u. Pasobra akinan, ami ku bo mi ta yama bo jij, jij en ik. Bo ne? Pero un hende nos bisa di edad of e ta den un functie mas alto ku bo, bo bo di bo bestuurder, bo ta bisa u. Anto ta bisa Sí, mas bo, bo debe bisa, sí. Na Kòrsou, na den Papiamento nos konosé bo. Anto e bo i ta konta pa jij, e ta konta pa u. Segun mi, Sí, toch? pero, pero depende kon bo formula e pregunta, no? Sí, Ane bo di, señor minister, mi ke hasi señor minister e pregunta, si mi señor minister, bo por formula tambe, señor minister, bon tardi, lo mi kier a puntra si ayera señor minister a bai kas ku señor minister su Ku Chichi, kasá sí, òf sí. bo komo ke men purba evita di keda ripití e señor minister. Of sí, of sí, e, e, esei ta un, un kos tambe, no? Den nos kultura nos tin mané, no, nos tin e neiging di pone señor of señora dilanti funshon di vooral mandatarionan. Ja. Sí, e no ta usual den, ja, na Hulanda bo ta bisa meneer Rutte, heeft meneer Rutte of Ah, pero anto e sí, sí, anto e pida kos ei, pasobra e ta un diskushon hopi sano pa papia over di dje, bo sa, paso wak ami no ta kere ku un hende ta yamando un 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 minister bo pa pa falta di respet. Mi ta kere hopi bia, bo ta bisa señor minister, anto bo ta sigui bo gesprek, anto e bo ta kom sowieso aden, of u, of jij, paso bo ta dirigiendo na e. Bo a comprende? Of bo tin keda bisa, ripiti, señor minister a a bai cas, anto señor minister, Mi sa ku ta esei tambe lo ta e mihó manera pa bisa e nòmber Señor mi un 85 bia den Sí, e ta zona, e ta zona poko iritante, ta kansa borea kada bia Señor minister, Señor minister. Bo sa anto, anto mi di e ta un diskushon hopi great ku nos por papia riba dje, paso ami ta kere ku. Pero papiando hoki, nos nos tin e tendensia si di bisa min pres, dus e afkorting dje titulo, no? Min pres, Sí, tambe. Tambe. Min Tambe EO, bo wisi. min, min AZ. Sí, ke men bo por, ja, mi ta kere Sí, un bo por. cuestión di por ta varié pa e no keda zona muchu, pa e no keda ta her, herhaaldelijk. Of, ja. Sí, es ok. No, pero e ta, e ta un, e ta un great discusión, anto, bo sa, mi ta, mi, mi ta un persona, mi no ta gusta um, ataká hende riba, riba cierto situacionnan, Pasobra mi ta kere un hende no ta bai formula algo asina ei pa ofende nun hende. Bo a komprendé? Pero mi ta kere wak meskos ku nos a bisa nos por papia di un tiki di protokòl tambe. Mi ta kere na momento ku bo ta papia ku un minister lo mester tin sierto protokòl huntu kuné. Den mesun rosea nos ta papiando di komunikashon, anto nos ta mira e nos bisa e E situashon ku a pasa tambe, tambe ta un voorbeeld ku mi ke trese dilanti, ku ta bai a base di komunikashon. Ku hende ta bisa ke e ke sali papia ingles, pero den e mesun rosei e ta kuminsá papia tur tur sort di lenga bruá. Ku tur rèspèt pa e persona, ku su tekort komi, noem maar op, kon bo ta haña un kos asina ta kom over den un rueda di prensa, un hende ku ku ta ku ta ku ta anda ku komunikashon manera bo, Tessa? Um, mi ta kere, uh, again, mi opinion personal. Um, e no ta un good look pa e persona mes. Den e sentido ku um, mi tin sigur ku e no a mene asina. um, por ta nervio of el a brua of um, ik weet niet, mi, mi no sa dikon e cosa bai asina, pero e no ta un good look den sentido ku um, bo ta kom over ori como no profesional y no sa kiko bo ta bezig kuné. Y um, ja, ke mundo di social media hoy en dia bo ta abri ruimte pa bo sa bira un soort van uh, joke of the week, no? Cual no ta nada great pa pa e persona mes. Dus esey ya ta algo jammer, mi ta kere cu pa evita cosnan asina bo mester bon prepara, bo mester ta hopi consciente tambe di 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 e rol cu bo ke asumi no, paso journalistiek no ta no ta wega, ta un un trabao hopi pisa, ta un trabao di no pisá pa e tareanan, pero pisá um, e tin peso, nan e bisa asina. Den e sentido ku journalistiek por um, pone hopi ku en, en beweging. E tin invloed tambe, no? E tin e por tin invloed riba un sociedad um, um, ku um, ta pone ku e, e sociedad por nos bisa uh, bai tras di bepaalde noticianan of bepaalde beweging ku e, e journalista toch ke trata di, di, di pasa over pa e sociedad. Um, um, ta, bo tin tur rason, um, anto sigur den un, un sociedad chikitu manera nos tin na Kòrsou ei, um, e ta masha, masha teklish Toch? Pa, Sí, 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 sí. Wak, e overdracht di informacion mester ta helder. No mester tin yun geruis of laga ruimte pa bai interpreta algo cu no ta. Dus e trabou di e journalist, again, mi no ta journalist, dus mi por papia solamente di mi ervaring como un buitenstander pa cu journalista. Nan ta, dus e trabou ta di trese informashon pa pueblo, no? Dus anto einan e mester ta helder, duidelijk, verstaanbaar pa tur hende, anto op de feiten, niet op de man af, etcetera. Pero lokual ku mi ke men tambe ku journalistiek tin peso, wak akinan, omzichtfunctie elders, wak kiko tur esei a pone op gang. E simple hecho ku un of ta reportero of ta un fotografa toevallig saka un potret anto mira esun zinnetje ei a pone henter Hulanda, henter komunidat ariba bou te ku verantwoording mester a wòrdu duná dor di e ministernan den Tweede Kamer. Ke men esei ta djis un ehèmpel. Bo wak e situashon di The Voice tambe, e grensoverschrijdend gedrag. E kos ei a bira un media wave ku a keda asotá simannan largu. Anto un di la bai beland te den Tweede Kamer tambe ku a pidi aklarashon i oke kiko nos ta bai hasi pa pa evitá ku e kos aki ta pasa atrobe. Ke men ku si bo ke ta journalist bo mester bo mester por komprondé, ta konsiente tambe di e peso dje trabou, anto ki ki bo ròl ta, no? Anto e en again, lòs for di kada hende su kapasidat, mi ta kere ku si e persona ei ke bira un journalist e por logra, pero e mester di e e bon guia, opleiding, algu pa bo sa. Ja. Anto, anto bo sa Tessa, bon bo ta bisa e pidi, so mi ta haña ku en berdad un e persona ku ta yamá pa informá i eduká su persona i traspasá notisia van een naar een ander, mi ta kere e mester ta un persona bon prepará, e mester ta un persona ku por filtra, e mester ta un persona ku sa, ok, e notisia ke mi por mi por pas'é pa pueblo of e noticia aki ta algo técnico ku mi no por hasi hopi kos kuné, bijvoorbeeld. Anto mi ta haña hopi yama inderdaad ku ku tur respet shonnan no tuma mi na malu ku un di e pilarnan mas importante ku ami ta haña den bo pais pa informá i eduká bo hendenan ta pasa manera ku ku Jan Pietje Klaasje tur hende por yega kai sinta bògòròp hasi e trabou i duna e informashon. Bo no ta haña pita kos ei un tiki peligroso? Sí, e ta peligroso sigur. Manera mi a splika hoy for di mi punto di bista kon ami ta mira journalistiek, anto ki peso esei tin. E e ta peligroso paso por mal informá komunidat, por duna informashon eenzijdig tambe. Dus eseinan no ta no ta kon bo ta bisa gewenst no. Dus bo ke bo ke kosnan mas mas duidelijk posibel. Dus si e por ta peligroso sigur pero mi ta kere es e lokual ku abo ta ta konstatá òf ku bo ta geef aan tin di haber tambe ku nos un komunidat hopi chikitu no na Kòrsou anto e gemeenschap ta chikí anto Ya, no, no ta tur hende ke men wak. Ami no studia komunikatie en marketing, pero m'a belanta den si. Sabi? Dus mi ta kere for di e punto di bista ei hopi hende ta pensa ku nan tin un pashon pa algu, pero kisas pa un motibu of otro no por hasi e opleiding, of no a pensa pa hasié, pero nan ke siña on the job, kual por, pero semper bai bo mester keda profesionalisa bo mes si, sigui curso, bou bo ervaringnan durante añanan etcetera paso uiteindelijk sea cu ta sea di pueblo ta paga of comercial of whatever bo ta wòrdu paga pa hasi un trabou enton ta verwagt si cu bo ta deliver e mihó na bo abilidad. Ja. Sigur, sigur. Hey, un, un de puntonan ku echt eh, ku ta parte di komunikatie, mi ta kere tur hende ku ta traha un trabou kaminda nan mester siña kon komuniká. Nos ta papia di verbal ku non-verbale komunikatie. Um, nos ban tiki den e pidi ei. Pasobra awor nos a papia masha bunita di e bijvoorbeeld un hende ku ta bai solisitá toevallig nos tur dos ta na pretu bistí. Anto tin e parti tambe ku hopi bia e komunikashon no ta lenguahe so, pero e por ta lichaamstaal tambe, tòg? Sí, sí. Esei ta ta bèrdat, esei ta algu ku mi mes ta deal kuné. Einan ta hopi importante pa bo pa bo konosé bo mes, anto sa kon otro hende ta mira bo, no? Ami a siña di mi ku e promé impreshon ku mi di ku hende ta haña di mi, foral den setting di trabou ora mi yega promé bia, nan ta pensa, esaki ta ña idea, ta ke ta kere ke ta, e tin scheid, men ta bisa, no? Kon bin, kon bin, Tessa, kon bin, kon bin? Mi ta kere mi houding, mi body language, kisas ta kom over manera. Arrogant. Sí, por ta. Por ta abo bisa mi, abo, abo, nos kos e otro overdreven hopi tempu, pero mi por kom over asina kaminda ku honestly mi no ta asina. Um, mi no sa si ta mi ekspreshon di kara òf mi houding, mi ta kòrda un bia un amiga di mi ta bisa mi, um, pero abo ora bo kana drenta, ba kana drenta um, recht, pechu na laira, kabes na laira, dus bo houding ta manera ba yega. Mi mes no ta konsiente djesei, anto kisas tin sierto features nan di mi ku por ta manera, ya, duna hende e impreshon Awor ei. Tessa, awor ta kiko nan ki? Nan ke bo kana le kana drenta manera bongo longo tambe, lombo doblá, ku slof ta pie ta lastra, pa nan bisa ta No. te show te show ki tin duna nos les òf bin siña nos algu? No, Tampoko pues no aki nan te ta kos aseptá. Pero e pret ta ku despues di un par di siman ku nan konosé mi, Casi tur ta bisa mi, ah, bo, toch bo no ta manera m'a pensa promé. Anto mi puntra nan, como ke men? Sí, m'a pensa ku lo bo tin idea of schijn. Pero mi ta kere esei ta tambe dor ku ami duende mi no ta familiar, na mi bisa asina, dus mi no ta drenta kuminsá hari saka djente ku tur hende, mi mi ta heel erg van de kat uit de boom kijken. Dus orientá wak unda m'a beland, ku ki tipo di hende m'a beland, etcetera, ok, kon mi ta bai komuniká ku mi koleganan, anto esei por tuma un ratu promé ku mi por sinti mi mes kompletamente kómodo, anto. Konfortabel, sí. Sí, anto rei mi ta kere esei por ta otro hendenan ta ta mira òf sinti als oh e tin idea òf sa, anto esei no ta e kaso, pero Biniendo bek riba e punto, sí, mi ta kere pa bo por den komunikashon non-verbal tambe ta ta hunga un ròl, no? Mi por bin sinta kara será bo dilanti anto bo bisa mi, bon, dikon bo ta rabiá? Rabiá? Komo ke mi a Henry? Mi ta rabiá? Bon kontentu mi ta sinta aki. Bo comprende ke mi lokual ku mi emoshon ta no ta kuadra ku mi ekspreshon. Bo ekspreshon, sí. Ja. Ok, ok. Awo, mi tin ku ari so. Mi ta kòrda, nos bisa 18 aña pasá ku m'a m'a kuminsá traha, ku m'a kuminsá den un funshon kaminda mi tin ku komuniká hopi. Nos tin un tendensia, nos ta gusta papia ku man. Mi ta kòrda m'a bai hasta training pas ora mi ta papia, mi primi mi man ma mi tene mi man abou so nos bisa den den cayente di di gesprek mi ta lubida tur tur tecnologia mi mannan ta los um, sí pero e ta duna sí bo sa un be un be mi ta kòrda mi un leidinggever di ku mi eh, bo sa um, tin un kolega di bo ku ta haña bo ta hopi agresief. Hende ami konstant mi djentenan ta for mi ta un gai masha alegre. E di si pero bèrdat pero bo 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 lichaamshouding ora bo ta papia bo ta move hopi. Anto ta algu ku nos tin hopi. Ta algu ku bo por train kita pasobra mi mes a train e hopi bo sa. Tòg? Sí, sí, e ta, sí, ta kosan ku na momento ku bo realisá di bo mes, bo por purba tene na kuenta, no? Si bo sa kon otro ta mira bo, bo por purba tene esei na kuenta. Ami a siña hopi asina dor di skucha otro hende ku ta bisa mi, pero dikon bo a rospondé e shon asina? Òf dikon bo a bisa tal i tal? Ami, ami Mi ta un hende hopi direct, dus den mi emailsnan tambe antes, way antes, ke men na comienzo di mi carera nan di bisa, mi tabata manda emails, anto mi ta kòrda e kompania ku mi tabata traha p'e ei tabata un kompania djafó, anto nan a kustumá ku trahadónan ta un tiki bo sa onderdanig, anto e bo drei kontestá un tiki skèrpi, nan tin mai. Ta ki kos ku el a manda bisa mi aki, yama bo, o roep op het matje, etcetera. Dus e nan a siña ku ok, no a reageer primer, pero wak bon kon bo ta formulá bo bo zinnennan promé ku bo bo sali kontestá algu, no. Anto meskos ku komunikashon persoonlijk tambe, dus één op één, gewoon verbal. Einan bo tambe mi ta purba pensa hopi bon promé ku mi saka un palabra. So eenmaal ku e palabra sali, bon por bon por. Sí, bon por a lea den bèk, sí. No, bon por a lea den bèk. Anto rei, ya, bo houding, kon bo ta trese un kos dilanti, inderdaad bo houding den momento ei ta hunga un ròl. Si bo kai sinta riba un stoel haltu pasobra bo ke men ku tabata de bòs, anto bo ta kijk neer op mensen na momento ku bo ta papia, nan ta sinti nan intimidá. Bo comprende? Si bo ke bai un gesprek aan ku un hende over di su funshonamentu na modo di bisa, bo no ta bai pone sinta na bo buró kaminda ku abo ta sinta den un stul bon grandi anto e ta sinta den un stul chikí anto bo ta sinta wak asina aki. Bo ta sinta na un mesa tegenover di elkaar anto bo ta kombe. Sí, bo sa ke man tur e kosnan ei ta hunga ta hunga un ròl, no? Sí. Esei tambe ta hopi bepalend pa kon e otro hende ta absorbé informashon. So nos komo Yu Kòrsou vooral tin e tendensia di na momento ku bo ta hay un kritika sea konstruktivo òf destruktivo mes amo di bisa bo ta uhu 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 si anto sali bai anto òf bo no a komprondé nada òf bo ta zundra trai trai lomba paso bo no bo sa bo no durf habri boka kontra. Si anto mi ta kere un un di nos un di nos valkuilen si mi por usa e palabra sorry mi ta kòrda e palabra na mente awor aki. Ku nos tin nos ora ku nos ke bai un gesprek ku hende bo ke bis'é algu algu ku no ta masha dushi nos ta beat hopi di round the bush anto e e e e teknologia mester ta na momento ku bo tin un un boodschap pa un hende sea bon òf malu bo tin ku sali duna e boodschap i no bira keda bira Anto despues mi bis'é, paso ta yega un momento kisas e no ta vang e e e mensahe op, paso ya bo a papia yen kos kaba, anto e e rode draad mes no ye. Anto principal ta pa bo nos bisa den e trabou ku mi ta traha bijvoorbeeld, ku nos bin nos bisa pa ontruim mi tene, mi a bin, helaas mi tin ku bisa bo ku dia dia tal tal dia nos ta bai ontruim bo. Pero tin procesonan ku bo por kana, bo nos ta bai lanti wes, nos ta haña vònes, bo por tenta hasi un regeling, pero bo ta sali bis'é pakiko bo a bin. E ta kuadra? Bo mi, ami nunka tin un situashon asina pa No, no, pero ami ta papia di mi trabou, pero mi ta papia tambe bo bisa un trahadó, bo ta bis'é, ok, bo sa, bo mi no ta sigui mas ku bo kontrakt. Bo tin e mene kantor bis'é konta, tu kos ta bon, ah, unda bo a bai ayera? Ah, konta ku mama, konta ku tata. Bo ta, bo ta sali bis'é tende, mi a yama bo, mi a bisa bo ku bo kontrakt ta wòrdu verlèng. Anto despues ku bo konta ku famia, konta ku tanta, konta ku tio si bo ke, pero e boodschap ku bo ke dun'é, bo ta sali push'é kuné. Klopt het? Sí, bon ya, mi, mi, I guess, mi ta kere esei ta un, un, un táctica, no? Un táctica ku bo, ku bo por apliká den un situashon asina. Pero dje otro banda mi ta kere ku na momento ku bo sali bisa e hende esei, mi no ta sigui mas ku bo, ku bo kontrakt. Tur lokual ku ta bin despues ami anto mi ta tende machuna òf kaba. Pasobra ya den mi mente mi ta manera, e e, nan ta sigui ku mi kontrakt, man, mi tin salaris mas, kon mi ta bai hasi? Ki, bo sa ki man, Bo tin e neiging di kai den e koe, pero ya no tin un manera bon pa bo trese un noticia asina tampoco. Noticia ku ku si ku un sterkte Sí, boodschap. pasobra ku bo bai papia ku mi over di famia ke konai pa te bo dal mi ke koe nai mi debe bisa, eh, bon, ta kon Henry ta Sí. asina anto. Sí, Bo ta kon kon bo ta mi famia, mi bo ta kita bo ta bo ta kita mi pan for mi, sí. Juist, juist. E ta un kos masha difícil mes. Sí. E ta mas difícil. Den den un geval asina lo mi bisa, mi tambe lo bai ku ku bo bo táctica e ora. Di Sí, sali sí, duna e sali, noticia, anto despues purba. Sí. Sí, di nuance un poco, ya ku ta laat kaba. Tessa, un pregunta. Bo, curso di comunicacion, bo ta duna curso di comunicacion? No, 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 no. No? Mi no Ta ta duna algo ku curso di. ku lo bo besi den den futuro? No, mi ta kere esei ta echt algo pa um, Ya, kon mi ta splika? Ya, hendenan ku kisas tin Nee, het is niet voor mij. Na mi bisa het is niet voor mij. No ta pa mi pa bai duna kurso, anto hopi di lokual ku ami a siña on the job, Ta um, uh, como te bisa, ta e tipo di learning banda di e parti formele cursonan etcetera ku mas sigui tambe. Um, e, e, e ta, e ta tacit learning, no? Dus ta algo ku ta difícil pa bo pone riba papel. E, e, e ta un gevoel ku bo ta ku bo ta bouw op na mo di bisa, um, kasi pa bo yam'é manera un gut feeling rib den bo trabou. Dus ku, um, ok, mi hasi esaki, mi sa kaba den kiko ta bai resultá, pero ta moeilijk pa mi splika bo dikon mi sa ke ta bai resultá den esei. Sabe, dus e ta, nee, e, e no ta algu pa Pero pa protesta, arbeid. bo sa, pasobra wak, bo sa dikon mi ta bisa bo, pasobra wak, um, nos tin un hopi nos hendenan ku ta bini Hulanda, ku ta einan den e proseso ku nan mester komuniká sea nos bisa pa sociale dienst pa pa tur sorti di zeg maar oportunidatnan ku nan mester pa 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 settle down aki na Hulanda. Wak hopi bia manera nan a bisa den kuminsamentu e taalbariere ta hunga un ròl. Pero aparte di e taalbariere si bo si bo por dominá e taal e taal anto si bo no sa e e nos bisa e e fijnenan di un gesprek pa bo por komuniká ku ta masha importante hè. Paso ku tur respèt mi ke pone ku manera nos robes bo ta hopi bia e hulandesnan riba e nivel di komunikashon nan ta hopi sterk. Nan ta hopi sterk pasobra nan ta definí nos bisa privá ku kosnan general anto nos ta pruba e kos ei den otro. Kisas mi a topa bo ayera den un kafé, nos ta, ah, si na gemeente bo ta traha, ah, mi tin ku bin gemeente mañan. Ora bo lanta bai gemeente mañan kere ku bo a dal un serbes ku e meneer ei. Ayera, ora bo a yega na gemeente, bo ta haña mesun persona ku bo a topa den den e kafé, pero henteramente un otro persona, zakelijk. E ta bedrijf bo ku ayera nos a bebe serbes huntu, pero esaki ta mi trabou, anto esaki ta mi regelgeving. Aki mi ta kana. Gemeente, pasobra nos sí ta prueba e dos kosnan i den otro. Anto mi ta puntra mi mes, no ta nesesario pa bo hasi trainingnan komo hende, foral ora nos yu di Kòrsou na mi Hulanda, pa siña algu den den e e e teknologia di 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 hasi sierto gesprekkenan? Sí, mi ta kere e ta e ta un bon idea, e ta zeker algu hopi handig. E tin un organisashon ku yama Studiamigu ku ta begeleid studiantenan ku bin fo'i Kòrsou. Anto mi sa ku e sistema ku nan ta hasié ta hopi efektivo pa ku e E studiante dus ta yuda nan. Anto nan bo ta mira tambe ku hopi be tal ta un barier hopi fuerte pa e hobennan pasa over di dje. E malchi ei mi ta kere ta hopi interesante si no aplik'é pa solamente studiante pero tambe pa Sí, nos hendenan, Sí, siudadanonan ku ta bini. Nos community, hendenan ku mester di um, un, un yudansa, un guia of algo inderdaad pa comunicacion, pero Ja. um, o tambe gewoon e konan dagelijks kon pa bai om den cierto situacionnan ku nos a costuma hasi na Kòrsou, pero ku akinan no. Um, pa mi na djis un simpel ehempel, na Kòrsou bo ta kai sinta den bo kurá, pone bo radio toka duru, ta bon weer, y un bisiño ta hòri pasobra tur hende ta op afstand, of nan no ta tende, of nan ta tende leu e ya. Oh, no, Pero tambe ta aki toca nan, no muziek. sí, of, pero Sí. aki nan bo bel koy den bo kurá, bo sa kon, ami tin e neiging di sali bisa e rei, es decir, si tu wende ku ta seka mi hasi koy bisa, ey, no, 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 bo ta trobe bisiña. Bo sa Sí, kon ke sí. men ta gewoon kosnan chikitu, pero um, kosnan pa yuda hende integrá mas den komunidat, e kultura, e gewoontesnan. Um, algo asina lo ta hopi bon. Sí, Um, pasobra tur e tur e aspektonan ei tambe bo por mir'é pa parti di komuniká. Bo a komprendé? Pasobra si bo sa ku bo pone e e e speaker grandi ei den tuin, despues di dos minüt polis ta bin, bo sa e ora ei, okey, ta algu ku bo no tin ku hasi. Ta un forma ku bo mes e bisiña mester yega asina bo bisa bo, ta algu ku bo mes mester sa ku ku Ja, e kos si no por na Hulanda aki. Anto, en berdad, Sí. bo sa, um, a, a, ami si ta kere, um, Um, ojalá ku e ba bisa mi hoy ta studia amigo e e instancia yama bo tin ku mi? Sí, organisashon Studia Amigo, Ah, sí. sí, sí. Sí, Eh, bo sa, nan ta mi ta- guia studiantenan. Sí. Sí, anto mi ta sumamente importante i interesante pa um, riba e nivel ei nan por train eh, nos nos hendenan, sigur nos hendenan ku ta yega nobo, anto ku tin e nesesidat di nos bisa bai un gemeente, uh, bai un belastingdienst, tin Mi tin ku gesprekken. bisa Sí, sorry Sí. ku mi ta interrumpí. Studia amigo No, ta no, gericht riba studiante, no? Studiante Sí. nan ku ta bin di eh, Kòrsou ku Aruba. Pero, dus nan no ta hasi esei pa gewoon hendenan ku no ta studiante. Pero e e konsepto mi ta haña hopi great i sigur mi ta mira ku e studiantenan tin hopi benefisio na na esei. Dus el e un konsepto asina ei wòrdu apliká pa gewoon e otro hendenan den nos community, nos diaspora ku tin nesesidat na esei òf hendenan ku a kaba yega Hulanda ku no ta studiante pa bin biba, traha etcetera. Pero hendenan ku tin binti aña tambe biba akinan ku ainda ta biba manera ku ta Sí, boi palu sí. nan ta ta na Kòrsou. Sí, den por Anto aspecto ta de bij ons een brieven gaat gewoon nos con ons ken nos con nee, sí, sí. Hey, sí, Tessa, sí. mirando con chega nos hora, mi tati un un pregunta más interesante, Pau. So, nos no bij den área política, so política tambe, eh, bota mira con e comunicación ta cara. Um, nos tabata tin poko tempu pasá un situashon kaminda um, den un forma di komunikashon un un parlamentario di nos di Kòrsou a bini ip kon Hulanda, el a disidí ku e ta e ta papia papiamentu den un konstelashon kaminda ya no ta tin tòlke etcetera pero ku e kere make a point. Komo hende ku konosé komunikashon, komo ta haña ora algu asina i sosodé? E ta yuda bevorderd e, nos bisa, e relashon, e ta yuda bevorderd e idee, e gedachtegang ku ta ku e meneer ei ta tin tras di e loke ke el a hasi? Um, again, uh, for mi punto di bista personal, no mi ta kere Esei ta dependé di e resultado ku su akshon tabata tin. Si su meta tabata pa para riba ku òf no para riba pero pa mustra ku okey pa e su idioma ta importante, Si te esei tabata e meta, e por bisa ke ta tin resultado òf no. Si e meta tabata pa e komuniká su standpunt, su pensamentu òf e lokual, basically e lokual ku e kier a trese dilanti, ku ta e e kern di informashon, si esei tabata importante pa come over, anto el a hasi esei sin un tòlk na papiamentu idioma ku e otronan e ora ei no ta komprendé, e ora ei Ya, bo tin ku wake af. Kiko tabata e meta? Tabata e meta pa mustra ku, ey, mi, mi ke pa papiamentu um, wòrdu papiá aki den, òf e meta tabata, ey, um, esaki ta mi boodschap, anto ta hopi importante pa bosnan komprendé. Sí, sí. No, hopi bon spliká. Anto, ki bo ta kere tabata su meta eigenlijk, Tess? Esei bo tin ku puntra e. Hey, um, Jerry Beaumont a bini ku algo mas importante aki, enton mi ker a bai na dje, paso bo sa hopi bia nos ta papia di komunikashon, pero komunikashon hopi bia ami ta houding, komunikashon ta lichaamstaal. Anto loke ku Jerry ta skirbi aki ta mas interesante, tur kos ku bo tin Kuminsá siña na kas. Ora bo grandinan ta papia ku bo, nan ta bisa bo, Sinta règt. Ai, mi Dios. Jenny, bo tambe pensa masha leu mi aki. Wak mi ora mi ta papia ku bo. Sinta ketu. Saka e bals fo'i boka. Etcetera, etcetera. Ten mense ami a siña esei na kas. Jenny, bo tin tur rason. Tessa, ata un de kosnan ku mi a lubidá riba dje. Jenny, hopi danki. E e oogcontact ku nos no ta gusta hasi. Mi ta bai gespreknan ku nos hende, bo sa ora bo ta papia ku hende bo ta wak den su kara pero e wak bo den bo kara, mi sa ku ta schiu nos ta o ta skel, no mi ta kere nos ta tantu hende, tantu hende por ta skel asina, pero nos no ta gusta enfrenta otro wak den kara. Ku tambe ta un forma di komuniká i nos bisa hopi bia ora ku mi mi papia ku bo nos hasi e oogcontact mi ta sinti ku bo ta volg mi i ku bo ta komprendiendo mi. Pero na momento ku mi ta papia ku bo, bo ta wak abou òf bo ta wak ya banda, e ta duna e e e e gevoel di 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 send i risibí, e gevoel ku esei no ta pasando. Kon bo ta mira e kos ei? Sí, bo tin rason. E ta sí, oogcontact ta importante. Dicen que nan bo tin ku keda ku hende den wowo konstantemente. Sí, no ta Pero e verliefd ta ta un tampoco, esei tampoco. No. E ta un manera di, como ta bisa, validate, acknowledge ku mi ta volg bo, anto bo tin mi atencion. Inderdaad, si Juist. bo ta sinta wak otro camino, bo ta bezig cu otro cos, etcetera. Pero mi cu ehempel riba mi mes, mi ta volg bo mas miyo si mi ta bezig ta doodle, vooral den meetings. Mi ta scucha bo, mi ta wak bo, pero ey mes mi ta doodle tambe pa mi, dus, bo sa, mak tekeningetjes riba mi blachi di Aantekeningen. aantekeningen. Sí. E ta, e ta un, un, un mechanisme cu ami mes ta usa pa mi por volg un gesprek, no gesprek, pero ban bisa vooral manera presentacion of reunionnan cu ta dura largo, cu ta hopi bla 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 bla. O sea, pa mi por, esey ta un manera, no? Pero esey no ke me, bo mester ta engaged si, dus bo mester laga mira cu cu nan tin bo atencion. Pero mi ta kere esey ta bin tambe un tiki di intimidacion, no? Dus tin hende cu por sinti nan intimida na momento ku nan ta papia ku otro hende ku kisas tin un funshon mas altu ku nan òf ya nan no ta bin di e mesun komo ta bisa mesun no achtergrond pero sí ke men mesun nan mi bisa mundu pa bo komprende mas miyon anto e por ta un tiki intimidante pa bo papia ku hende asina vooral si un hende ke hiba un gesprek riba un nivel ku kisas abo tin un tiki miedu di bai n'e nivel ei anto nan tin e neiging di no wak bo den bo kara òf sí pero inderdaad e tipo di kosnan manera ku Jenny ta bisa ei ta hopi importante pa Sí, pa sigur, meimei, sigur, no? Sí, sigur, sí. sigur, wak nos, nos, hopi bia nos ta lubida, nos no ta kere, pero hopi kos di komunikashon básiko, kosnan bases, ta kuminsá en bèrdat na kas. So, wak komunikashon, un den rode draadnan di komunikashon ta rèspèt, e rèspèt mutuo, e rèspèt ku bo mes ta mustra pa bo mes i e rèspèt ku abo ta mustra na esnan den bo omgeving. Hopi bia nos ta lubidá pidi nen. E komunikashon ta kuminsá einanan. E komunikashon ta kuminsá na na momento ku hende ta papia ku bo ku bo ta skucha. Bo wende e zend i risibí ku bo ta skucha pa bo kontestá. Anto hopi bia p'esei m'a bini ku m'a keda masha kontento ku Jenny a bisa di e kos di wak otro den kari. Pasobra wak en bèrdat si mi ta sta den un meeting ku binti hende no, mi esun ku ta papia mi tin pakiko wak den su kara. Mi ta bezig ta hasi mi aantekeningen. Pero si mi ta den un sollicitatiegesprek ku un hende mi dilanti ta hasi mi pregunta, e persona ei ta verwacht di mi ku mi ta ku mi ta hasi oogcontact, anto oogcontact no nifica ku mi tin ku keda wak den su wowo sali mi ta verliefd mi ta no, pero ku ku e momento ta ku bo ta mira ku tin e zend anto ku tin e ku ami ta risibi. Bo a komprende? Pasobra e mi ta kere e persona lo ta lo ta sinti su mes bon Ku na momento ku e ta hasi bo pregunta e ta mira ku bo ta bezig ta vang e preguntanan op i bo ta preparando bo mes pa kontestá. Ja, ja. Sí. Ja, wak e vrouw aki tin di bisa. Ta importante pa esun ku ta duna e mensahe sòru pa e yega. Si e yega robes, mester wak unda e zender a faya i check bek si esun a komprondé. Wak den wowo tin haber ku kultura tambe. Pa hopi di nos keda wak den wowo ta juist falta di respet. Ok. Ke bo ta pensa di e koi? Sí, Bo keda wak, bo keda wak den wowo ta fresku mi ta? Segun mi. Depende no. Depende. Ku bo keda wak ku e, ban bisa si si ami ta bezig ta bedei mi yu mayo pa no e kos ku bo ta hasi no ta bon, te keda wak mes negi, no si un problema. Sí, no sin problema, no, no, sí. Sí, no sin problema, pero si nos ta den un manera de bisa un sollicitatiegesprek, bo ta keda wak constantemente, anto ta depende bo houding tambe, kon kon bo ta wak hende den wowo. Pero un punto ku ku e juffrouw a a trese dilanti ta bisa si e mensahe yega robes, mester wak unda e zender a faya. Zender a faya, No, ah. einan mi ke hak in ku no ta tur bia e zender ta faya na momento ku un mensahe yega. Antes mi tabata bisa, mi ta responsabel pa lokual ku ami papia, pero mi no ta responsabel pa kiko, pa kon abo komprendé. Den e sentido ku eigenlijk bo ta karga un tiki responsabilidat sí, pasobra ta dependé e tono, e woordkeuze ku bo hasi kon un mensahe ta yega, pero si esun ku tin ku risibí e mensahe ta den un un estado mental e momento ei ku ta pone ku ban mi ku un ehèmpel no, si bo a lanta anto awe bo tin hopi mal dia, tur kos ta bai robes. Anto ami gana bin mi ke bin bisa bo un kos, ya bo ta kontes bo ta absorbé mi mensahe kaba ku manera, ha Sí, kiko shon aki tambe ke. Bo ta bira presis e drùpel pa yena e hamber. Juist. Pero mi ta bai mas leu ku bo, lòs for di estado emoshonal e momento ei tin hende ku pa mentalmente tin sierto kink in de kabel ku ni maske kon bo trese kos dilanti, den nan mente nan no por verwerke na e manera ku abo su intenshon ta, paso seka nan le yega di un manera korumpí tòg. Anto esei ta hendenan ku por ta, ik zeg maar, persoonlijkheidsstoornis, hendenan ku ta narsisist, tin e tendensia di nan no por verplaatsa mes den zapato di otro of dus pa comprende di un otro hende ta bin. Dus tur locual cu abo manda ta wordo nan mes, nan estado mental y emocional whatever ta bepaal con nan ta ricibi. Dus no ta tur bia cu un mensahe no yega bon ta nifica cu ta zender no haci su trabou. Juist, juist, juist. Entonces esey ta con nan tambe cu again Bo ta hasi bo bèst na momento ku bo ta konsiente di dje, bo por hasi bo bèst pa wak kon bo ta formulá bo bo sa, dus lokual ku bo ke bisa pa e por yega tòg di un manera òf bo a splika bo mes. Anto, anto nos a papia di dje den kuminsamentu ku ta ku tur rèspèt e e e schakelmentu di komunikashon. Si tin bia bo ta ku Pichi bo por komuniká riba A nivo, pero kisas ku ku Pablo bo tin ku komuniká riba V nivo, om om un voorbeeld te geven. Anto no ta nada denigrante, ta simplemente e manera mas fásil ku bo por ku bo por rak un hende p'e p'e komprendé bo, tòg? Juist, sí, sí. Sí, anto e ta meskos ta konta tambe pa Pa hendenan manera mi a splika ku nan receiver por ta un tiki di jam. Dus ta un kestion ta si bo sa esei bo por tene kuenta e ora ei ku kon bo ta bo ta komuniká ku nan. Ok. Tessa, bo sa mi ta mi ta mirando un desaroyo na Hulanda aki. Mi tin un anekdota masha pret mes di un konosí di mi ku a konta mi ora el a bin Hulanda un par di aña pasá, anto el a basa ku un persona, ku e persona mes no tabata masha versá den dominá e e lengua hulandes. Anto e tabata bisa mi ku ora el a yega serka ku mi, el a bin skirbi su nòmber serka meneer, meneer tene nos ta bai nos ta bai gemeente, nos ta bai sosiale dienst, bo ta bai pidi nan uitkering, pero E promé kos ku bo ta hasi, tende bon ku mi ta bisa bo, bo debe pidi voorschoten. Ke men ora bo yega na sociale dienst, e mevrouw kuminsá papia, laga e papia un tres minuut asina ki hinsa bo dede, bis'é, voorschoten! E men ku ta voorschot, e tempu ei. Anto e di ku mi la bai, kòrda bon, e ta dominá hulandes, nan ta por tres su nòmber ku ki, e ta, el a keda voorschoten, voorschoten. Despues e vrouw di kuné, bo sa meneer, rabia ku mi, pero mi ta kere bo yama voorschoten, ni mi ta kere bo achtervan, bo achternaam tambe ta voorschoten. Pero mi ta komprendé kiko bo a bin buska ku ta e voorschot. Oh, Pero jeetje. loke mi ke ilustrá, si ma e ku e masha prueba, loke mi ke ilustrá ta, hopi bia nos hendenan mes, mi ta kere último añanan a mehorá si, bo tende? So, wak hopi hende a drenta proseso laboral ku nan mester papia hulandes tur dia, noem maar op, anto di mes bo ta hisa bo nivel. Pero mi tin sigur ku nos tin un grupo basta grandi, ku tur rèspèt, so nan no komprendé komprendé mi malu, ni tuma mi na malu, Paso nos junta makamba anto pa e momento ku bo ta papia hulandes tur dia bo no ta bevòrder den den e lenga. Pero mi ta kere Tessa mester tin si mi ta kere den nos grupo di antianonan nos mester ban kuminsá zòrg pa trata di edifiká e manera di komuniká. riba pais Hulanda. Bo no ta kere ku ta algu ègt ku nos mester bai zòrg p'e? Ja, pero kon abo ta mira esei? Nan e puntra nos na Bo ya, bo sa, bo sa, bo sa tin hopi instellingen nan di manera um, um, uh, kame e, e, e instellingen di um, ai, ta ke metro be? Um, e overkoepelende orgaan di koe Antiñano nee, ku kos nee. Um, Bo sa ku ta ku ta ku ta um, organisá kos pa yu i Kòrsou, etc. Maar loke ami ke men ta di tur of un, di un of otro forma trata di yuda nos hendenan di elevá e nivel di komunikashon. Mi ta nos nos ta hasi muchu poko pa yuda nos hendenan elevá nivel di komunikashon. Nos ta ami ta haña Mi ta haña anto, anto mi ta kere um, um, mester bin mucho mas training pa bo sa kon bo ta komuniká, kon bo ta aserká. Uh, um, anto no esei to, um, komuniká riba papel dam, so tin komunikashon riba papel dam, kon bo ta skibi un karta, no mas skibi un karta, kon bo ta skibi un email, um, kon bo ta kontestá hende, kon bo ta hasi un pregunta, ku tambe ta parti di komunikashonnan, tòg? Ja, sí, sí. Mi ta, mi ta comprende bo helemaal. Mi ta, mi ta di acuerdo cu bo. Sí, esey ta, um, ja, wak, di hende cu ta papia holandes tur dia, na cas, na trabou, um, mi mes incluso, pero e ta keda un idioma cu no ta bo idioma materno, y e ta keda cu bo no, bo no por dominé 100%, no. Pero bo mester por saca bo curpa si, den e sentido cu bo mester por comunica na un nivel si cu bo por lesa un carta y comprende ta kico tin skibi. Bo por bay na un instancia anto bay puntra local cu bo ke sin bo tin un visa de kita kita voorschoten anto bo ta tene mes kende ta yuda bo. Dus pero ya e pregunta ta ora ey esey ta algo cu ta cada hende mes tin cu tuma iniciativa pa nan mes pa mehora of E iniciativa mester bin for di for di e for di instancianan. Ja. Esei lo te question mark, bo sa, ami ami ta kere ku het is aan een ieder primeramente, pero um, nos mester masha nos mester masha sincero tambe ku ahora nos un grupo basta grandi ku ta bini Hulanda um, no pa pa studia of pa ta traha un trabou riba un nivel alto, Nos un grupo basta grandi ku ta bin Hulanda ku no un preparashon tan espektakular di skol, um, ku ta bin kai sea den uitkering of un trabou ja, humilde e bou e ku ja, um, um, ku helaas um, e komunikashon no ta algu ku nan ta bevorderd tur dia i tur momento. Ba comprende anto ami ta kere ta hopi bon pa e grupo e bo yude porque bo sa kon skibi un karta hasta karta bai femonas skibi un email kontesta un email bai un gesprek e gesprek teknologie kon e tin ku anda bo sa kosnan basiko ku un hende gewoon normal por defende su kurpa. Sí, awor ku nos papiando esaki a drenta den mi mente. Un tempu pasá ta tin um, m'a mira un propaganda pasa voorbij, si ku mi ta riba Facebook, di un organisashon um, ku ta duna kurso na um, allochtonen vooral pa e tipo di kosnan aki, skibi ku um, papia hulandes mas mihó. Anto e kos ta keda sta mi bij paso nan a hasi e propaganda, mi no ta kòrda ku ta si ta pa un gemeente nan a den opdracht van gemeente nan a hasié òf ku ta nan mes, pero in ieder geval nan ta bida servisio ei, pero nan a propagand'é ku un mucha muhé hopi hóben yu di Kòrsou ku un baby chikitu riba brasa. Anto e teksto tabata skibí manera style manera promé mi no por a lesa ni skibi, awor mi por skibi un WhatsApp òf ta mi por lesa un WhatsApp, pero e tabata skibí di un manera ku e kos a trigger mi asina tantu ku mi no a gusta e manera ku nan a trese e jufrou dilanti, manera ku Ya, kon mi ta splika? Nan a forma un beeld, un beeld anto, na modo di bisa, dami ku mi mana her. Nan a forma un beeld di um, ku mi ta bisa, ok, no, mi, mi no ke pa mi hende nan wòrdu representá asina. Mi ta di akuerdo ku nan mester di e hulp riba e área aki, pero no dje forma ei. Anto e kos a erger mi asina tantu, anto mi no ta wende kusa bai e no pidi pa típiko asina. Pero m'a buska nan Facebook, m'a manda nan un bericht. Mi ku nan, mi ta haña hopi great, hopi bon inisiativa di bosnan. Mi ta spera ku bosnan sigui esaki, pero e manera ku bosnan a propagand'é ku e juffrouw ei, e no a sinta mi bon. Anto pa tal i tal motibu. Des tres siman despues nan a kontestá mi ku si nan ta tin mester tempu pa pensa riba e puntonan ku mi a trese dilanti. Paso, si, paso ya, nan a spanta un tiki kon nan a kom over, no? Anto, again, komunikashon, no? Kon bo ta trese sierto kosa hasta su beeld. Sí, e por wek op sierto gevoel seka hende ku ta bisa, ya, dit is toch niet wat ik gewend. E kos e basta hasta spanta hendenan ku nan no ta ni yega seka pa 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 bai e kurso na bo de papia. Juist, juist, pero in ieder geval nan nan e programa ta segun mi mi no sa mi ta spera ke te ainda pasobra ta un hopi bon inisiativa. Pero mi ta spera ku nan hasi betere keuzes di kon nan ta propagand'é in de toekomst. Pero tin programanan asina, pero mi ta kere e drempel ta mas abou na momento ku ta nos mes hendenan por bied aan sierto begeleiding, training of whatever asina. Pero e ta keda tòg wèl algu ku ta inisiativa propio. Pasobra bo bied e aan, pero e mester por ke tambe. Sí, pasobra mami Wendy skibi hoy tin gemeente ta bite aan pa nieuwkomers. Um, um, ke mabu um, Sharin Waley, en verdad. Pero mi ta bisabu, mi ta papando di outkomers ku tin años biba na Hulanda, ku tin e vrees di di drenta den tipo di kurso. Um, anto kiko ta pasa? Hendenan ki mas i mas nan ta nan ta hala um, nan ta drenta anonimidat. Dikon paso nan gremio ta yu Kòrsou so, nan ta papia propiamente henter dia, nan no ta papia hulandes, nan no ta skibi nada hulandes, tin bia no en karta, nan no ta ni durf les'é, pasobra nan por kom over, bèrgwensa tambe nan tin, ku nan ta biba binti aña, nan mes no por lesa e karta, nan ta laga bubu les'é pa nan tampoko, pa bubu bo ta na bon, bo tin binti aña ta biba, bo no por lesa un karta ainda, e karta ta wòrdu skondí, anto hopi bia den mi trabou diario mi ta dal den dje, ku hendenan pa motibu di bèrgwensa i nunka a dal e stap pa por desaroyá riba sierto áreanan, bo ta mira ku nan ta kai atras. Bo komprendé? Enton p'esei mi bisa Tessa, mi ta haña hopi importante pa bo sa sigur e organisashonnan di antiano, yu i Kòrsounan ku nos tin na Hulanda nan aki, den Kapèl aki mes nos tin vak di Pasito Stroop, Bo sa ta bon pa nos por organisá tipo di kursonan asina aki, anto ku ripitishon, bo sa? Pasobra mi ta haña e ta e ta e ta un desaroyo positivo pa kada un hende por desaroyá su mes. Pasobra mi ta kere no ta un bèrgwensa. Nos yun ta makamba, Tessa. No. Toch? No. Mi ke sa bo si, pero goed. No, I don't Henry. Hey, Asi Tessa. tambú mi ta mi ta siña mi yu chikí pa pa baila. Ja, Mi ja, haña great. e e flavor, you know. Sí, no, hopi great. Hey, Tessa, nos a yega casi un hora y media gesprek. Um, hopi dushi gesprek. Shona, ami, ami lo ke Ja. um, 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 pidi bosnan of um, wak ami mes ta hasi hopi bia entrevista. Anto ami, bo sa Tessa, ma ami sa bo tambe den nos gesprek um, offline. Mi tin un buki ku mi no ta, ta e ta yama Interview in de Praktijk. Um, ku mi mes ta train for di dje, pa mi por siña uh, técnicanan pa ora mi ta entrevistá, hasi pregunta, kon mi ta hasi sturende vragen, noem maar op. Anto mi ta bisa Un bia mas, ta na kada hende pa pa por zorg pa nan desaroyo. Wak si bo mes no ke desaroyá no, bo ta kere ku ta omgeving mester sòru pa pa bo desaroyo, bo ta gran kibuká. Anto sigur na Hulanda aki, e makamba aki hamas lo bai zòrg pa abo òf ami su desaroyo, si mi mes no ta interesá pa desaroyá. Ke menshonan, ban pa nos mes ban zòrg pa nos desaroyo. En berdad nos tin um, hopi organisacionnan di anti di antillano noem maar op ku por um, presenta, ku por organisa kosnan pa nos, pero buska propio interes. Ku googlemento bo ta haña tur soort di kurso, tur soort di konosementu. Ke wak juffrouw tin ski. Tin hopi posibilidat. Loke mester yuda nos hende kuné ta pa nan sa e kaminda pa kana. Tambe ta un bon punto. i nan por haña yudansa. Nan mester sa e kaminda, tuma responsabilidat i buska e kaminda. Ja. Danki Tessa Harry topic aki. Hopi great. Ban pa bai. Nilva. Ma duna den aña 90 les di komunikashon na Den Haag plus Rotterdam. Nos hendenan no no ta tur ora motivá. Esnan motivá tur a haña trabou despues. Nilva, bo tin tur rason. Bo tin tur rason. Ya, integratiecursus nan tabata duna antes, sí. Pero bo sa no Jenny, integratiecursus ta masha leuk, pero e kos ta eenmalig. Bo tabata bai les tres siman, ora bo kaba, bo a lubida tur kos kaba. Anto esei mi ke men ku e vervolgcursusnan ku nos mester sigui pa bo sa pa bo skibi bo karta, pa bo lesa bo karta, pa bo lesa bo email, pa bo bo sa kon bo ta komuniká manda email, pa bo sa kon bo ta bai un solicitatiegesprek. Tamen tin hopi fasetanan di komunikashon ku nos por hasi uso di dje si un ban yuda otro. Tòg, Tess? Ja, zeker, si. Ok. Tessa, mirando ku nos ora yega mi kier a gradisí bo. Um, mi no sa ku bo tin mas puntonan di komunikashon, so mi ta kere nos a komuniká basta. Nos a send i risibí hopi, entre otro aki, den, den un hora i mei aki. Um, mi ta mi ta gradisí bo. Um, Uh, mi ta kere e mihó kos ta pa nos por tin, nos ta wak di otro ora eyeball tu, ku nos bolbe bin un sekshon di di komunikashon pa nos por papia over di dje. Nos ta komini kombiné ora di tesa ku nos bisa e nivel di polítika hulandes, e nivel di di kon situashon ta na Hulanda ku su gastunan, ku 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 tur e kosnan ku ta bin ku ta bin lur. Paso Laga nos ta sincero, Hulanda ta fácil mas, ni pa un, un persona millonario no. a cabo, Tessa. Toch? Mare, Henry, mare ta asina, pero. No, e no ta fácil. No, e ta fácil, ta fácil. No, mi di, por qué se manda e, e millonario rato? No, pero no ta fácil, Tessa. Anto, bo sa, no sta, lo que no sta, e cos cu mas no mita, mita, Mi ta preokupá na dje ta nos hendenan ku nos ta bisa ku ta ta bezig ta struggle hopi, pero gelukkig bo sa tin hopi gemeente ku ta zòrg pa un basta bon vangnet pa hendenan ménos prudiente, anto esei mi ta kontento kuné tòg ku hopi hendenan por bati na sierto gemeentenan i pidi yudansa. Anto ami loke mi ke loke mi ke duna awenochi ta si bo ta den un situashon asina no kere sin buska yudansa shownan paso um, ku yudansa so bo por sali dilanti manera kos ta birando Hulanda aki bo ta yeah. sumamente karo ya no sinta yeah. keto kuné ok Tessa mi kere agradeci bo. Danki na bo, danki pa invitashon. Tabata sí, gezellig. Sí, danki i nos lo topa un otro bia. Ok, Andri. Kos bon, danki. Ja. Feliz anochi. Wow, shona. Así ta Tessa Fleming. Ku nos a conversar con over di comunicación. Shonan, um, um, entrevista ku tin aanstaande vrijdag. Nos lo tin um, un programa special. Ami tambe hasta un battle. Nos lo tin un battle entre señor Alvin Daal, um, miembro di partido PIN, y cu señor um, um, señor Today, Amerigo Today di MFK. Um, hecho ta cu nos tin cu mire asina aki cu afgelopen zondag nos tabatin Amerigo Today den programa, caminda nos a papia over CMC. Y señor Alvin Daal, cu ta consehero di PIN, di di ex minister di GMN, Suzy Römer, cu tabata tape prome cu CMC a bira realidad, cu a cana e proceso. Nan dos tin dos opinion diferente pa loke ta trata con e cosnan a cana na CMC. Anto mirando cu nan tin diferencia di opinion, nos a disidí di trese nan dos huntu den un programa djabièrnè awor ocho or di anochi, kaminda nan dos lo bai un battle pa ku tur dokumento, so tur dos ta dos personanan ku ta gusta kana ku hopi dokumento. Dus bo wak ku bo sa no pèrdè programa djabièrnè awor ocho or di anochi ku ta e programa di Palabra Kla, Battle di Alvin Daal. kontra Americo Today. Ate aki, E Bèrdat Riba Mesa. Nos a duna ese programa un nòmber, no? E Bèrdat Riba Mesa. E Bèrdat Riba Mesa, ku ta un programa ku nos lo bai introdusí djabièrnè awor, pa nos por mira ta ken tin rason. Pasobra ta masha importante pa pa nos sa ta un ta en feite ta unda e kos ta bai robes, ta ken tin falta, pa asina pueblo mes por saka su konklushon. Ok? Shonnan, anto esaki um, ta bon pa nos rekordá bosnan, um, nos tin nos gastunan, Helaas, manera tur plataforma tin nos gastonan di StreamYard, di otro rekisitonan. Esaki ta nos kuenta, Swift code, Bunk, NL2AXXX. Esei ta e Swift code pa esnan na Kòrsou. Aki na Hulanda e ta Nederland NL 89 Bunk 20 54 45 72 99. Um, nos ta hasi e programanan aki ku hopi amor, um, op un vrijwillig basis, pero nos tin nos gastunan di plataforma ku nos mester kubri kuné. Anto meskos ku nos ta bin ku tipo di programanan aki pa eduká, informá, nos lo ke pidi bo graag pa bo duna nos un man um, ku kiko ta, kiko ta ta yuda, kiko ta ta yuda pa nos por paga nos gastunan. Ok, dus esnan ku por, graag duna nos un man. Ey, um, asina ku nos yega na final di e programa uh, Biba na Hulanda, uh, tu programa ku esaki ta su di tres edishon, mi ta spera ku bosan a gosa di e informashonnan awe. Awe tabata un programa sumamente edukativo um, pa, pa loke ta trata komunikashon. Uh, keda pendiente pa otro siman, nos lo tin un, un sorpresa atrobe, kaminda nos lo bai elaborá tambe riba un tópiko sumamente importante. Amen. Nos ta keda asina. Felis anochi. Dushi.